Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen tamassa. Nuna tamakkerlugu pilersaarusiamut nassuiaat naalakkersuisuniit septembarip 19-ianni akuersissutigineqarpoq. Imaluunniit akuerineqarpoq. Sooq maanna peerneqarpa? Tassa siullermik nutserneqarnera equngasoqarami aammalu nutsernerlutaqarluni, taassumalu saniatigut aamma oqaasertaliussat ilai pilersaarusiap imaluunniit nalunaarusiap iluaniittut tulluarsimannginnami. Taamani ataatsimiikkasi septembarimi. Tassani ataatsimiinnermi aalajangiinnarsimasinnaannginnassi peerneqarnissaanut. Tassani akuersaarsimavarput tamattaalluta. Kisianni aamma naalakkersuisuni suliatsinni nalilersuinnaavittarpugut suliagullu aamma ingerlateqqiinnaavittarlugit. Taamaammat nalilersimavarput tunuartinnissaa massakkut. Aamma taanna nalinginnaasorujussuuvoq, paallannartoqanngilaq suliaq tunuartinnissaa, nalinginnaasorujussuuvoq ilai oqallisissiat tunuartinneqartarneri. Inoqarfiit sanngiinnerusut inuerussarneqarnissaat pilersaarusiami aamma erserpoq. Taakkua pilersaarusiami attatiinnassavisiuk? Una pilersaarusiatut taaneqarsinnaanngilaq, nalunaarusiaavoq. Aammalu uku nunaqarfiit matoorarniarneqanngillat, aamma pinngitsaalillugit nuutsinniarneqanngillat. Una nalunaarusiaavoq oqaluttuarlunilu imatut siunissami massakkutut ingerlaannarluta nunaqarfiit amerlanerusut inuerukkiartussapput. Taannalu naalakkersuisuninngaanniit pingaartilluinnarsimavarput aamma pilersaarusiussallugu, taama sussaagut, sussappat taakku inoqarfiit. Imatuunngilaq matusiniartugut, naalakkersuisuninngaanniit taanna anguniagarinngilluinnaqqinnaarparput, aamma taanna illuatungilerusuppara, uani una pilersaarusiorusuttugut siulittuisoqarmat nunaqarfiit amerlanerusut inuerukkiartussasut, taannalu aamma nunarsuarmi tamani piuvoq. Taamaammat pilersaarusiornissarput pingaartissimavarput. Taavami taamatut pilersaarut ingerlanneqarnissaanut pilersaaruteqarsimagussi, taava qanoq iliussavisi? Tassa massakkut Inatsisartuni qaqilertorneqarsinnaanngilaq, sivikippallaarpoq piffissaliussaq iluarsiivigineqartussanut aammalu nassuiaatissanut ilaasussanut. Taamaammat aappaagumut ilaatinneqassaaq nuna tamakkerlugu pilersaarusiami uani 17-imi aamma eqqartorneqartut. Assigiinngitsorpassuit eqqartorneqarami uani atorluarsinnaasagut. Aamma pingaaruteqarpoq eqqartorluarnissaa nunaqarfiit siunissami sussanersut aammalu ammasumik eqqartortariaqarparput, ersissutissaanngilaq. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq pilersaarusiussallugit siulittorneqartut nunaqarfiit inukinnerusut inuerukkiartornissaat. Taamaammat aamma uani mittarfinnut tunngasut, nukissuteqarnermut tunngasut assigiinngitsorpassuarnik atorsinnaasatsinnik imaqarpoq. Taava ukua nunaqarfiit arlaatigut sanngiinnerat eqqarsaatigissagunik taava aningaasakilliorpugut, arlaatigut taava qanoq napatinniarsinnaavagut? Tassa aappaagu nunaqarfiit eqqartueqatigineqartussaapput, aamma uani suleriusissiami ilaatinneqassapput. Uani pingaaruteqarpoq aamma oqaatigissallugu taakku nunaqarfiit sanngiissusaat nukittoqqutaalu aamma immikkoortorneqarsimapput kategoriinngorlugit. Taanna oqaatigerusuppara aamma immikkoortortaqarfinninngaanniit assigiinngitsunik taakkunanngaanniit allanut karsinnut nuuttoqarsinnaavoq. Kisianni aamma tassani piumasaqaatigineqarpoq, aamma piumassuseqartariaqarpoq inoqarfinni nunaqarfinni najugallit, taava aamma Taava sanngiinnerusut suneqassappat? Uani sanngiinnerusut suneqarnissaat tassa eqqartugassaavoq taanna. Oqaatigeqqissaarneq naalakkersuisuninngaanniit matunianngilagut, uani ukua siulittuutigineqartut isumannaarusullutigit pilersaarusiorusukkipput. Qujanaq periarfissaqarsinnaagit. Qujanaq.